kui 70 aastat tagasi juhtus ime. Räägitakse, et elu on üldse imeline. Kui me otsime elu universumis, siis me seda ei leia. See on ainult maa. Ja rohkem kui 70 aastat tagasi juhtus ime. 70 aastat tagasi ja plus 9 kuud juhtus ime. Aga sa ei olnud see meie kõigi rõõmus. Ma räägin minu sündimisest. Aga lugu oli selles, kui ma olin uues 5 kuune, mille ema viis mind õnnaku alla mais. Või. Ma sündisin detsembris ja rääkisin maisik. Ja siis tulid 2 madu. Ja ma kägistasin need maad ära. Ma kägistasin maad ära ja siis ma ütlesin, et nüüd minu saab professor. Joo! Rääkida minust halvasti ja hästi. Mulle sobib see. Sina räägi minust. Tahad? Kui ma peaksin rääkima, siis ma võiksin rääkida. No räägi, siis palun. Me räägime nüüd seda, aga miks sõbrad? Räägime. Tartma rääksin ka. Tallinnas ka peab rääkima. Leoga ma olen tuttav, ma ei tea, paarkümmend aastat. Me oleme mingil määral kolleegid olnud. Erkist, aga rohkem kui Tõttes Erki majast, mina mõletan siit kuhumajast. Sina matemaatik. Just. Ja sa tead, mis sa oled arhitektuuri alus matemaatik. Ära oled, okei. Kui sina ei... Täpsemalt geomeetik. Ära oled, ja see on... Kui sa ei valda matemaatikat, siis sa oled see arhitektuuri... Räägi asjast! Räägi asjast! Räägi mingi asjast. Ja... Mida sina räägid? Seitsmest antiikteadusest ongi geomeetria, teine on aritmeetika. Just. Ja kahjuks ei ole seal kunsti küll mainitud, aga ma arvan, et sinu suur teene on, et sa võibolla sulatad need asjad ükskord. Ma tõin seda teha. See on hea! Jooo! Ma laulan. Super! Ma laulan selle super! Röstlein, rot. Röstlein auf der Heide. Eine mit dem Grab. Röstlein auf der Heide. Röstlein, rot. Röstlein auf der Heide. Der Gigawe. Blondinger, mis on roiskunud keha, tokke vaadelt minu hinge, armastusele hea. Ja see on müüdud. Müüdud vaad? Jaa. Hurraa! Hurraa! Oska veel! Nii et, kellel on veel, kes ei ole bitcoinid alla oma raha pannud? Ja kes tahavad päris... Kes just on bitcoin alla pannud, mõtle bitcoin on aasta arvus vaid 1000 eurot alla, praegu 15 000. No täpselt. Neid võiks just raha siia tuua. Tuuge raha siia ja valige omal teoseid. Aga ostja. Super. See on klassika. Näed, ostja on ka siin. Selja taga. Selja taga. Väga meeldis. Väga meeldis. Hetk tagasi müüsime ära teose pealkirjaga Eile nägin ma Eestimaad, teekond Narvast Tallinna. Leonhard Lapin, graafika aastast 1989 müüdud.
disappear.